Klasyczna motoryzacja i samochody zabytkowe, potocznie nazywane żółtymi blachami, cieszą się dużą popularnością w Polsce. Żeby mieć status auta zabytkowego, trzeba spełniać kilka warunków. Polskie prawo w ustawie o ubezpieczeniach obowiązkowych artykuł 2 określa, że pojazd mechaniczny musi spełniać jeden z tych warunków, aby uznać go za historyczny. Musi mieć co najmniej 40 lat i 75% oryginalnych części. Ma co najmniej 25 lat, a rzeczoznawca samochodowy uznał go za pojazd unikatowy lub mający wyjątkowe znaczenie dla historii motoryzacji. Jest pojazdem zabytkowym według ustawy Prawo o ruchu drogowym. A teraz my porozmawiamy z właścicielami tych samochodów w Polsce. Wokół żółtych tablic krąży wiele różnych mitów, że na przykład samochód staje się współwłaścicielem samochodu państwo, że nie można nic samemu zrobić, że trzeba kustosza, słyszałem tak dosłownie, trzeba kustosza zawołać do wymiany żarówki, nie? No to ja mówię, okej, no pójdę do Biedronki, kupię kustosza 7,2% i postawię to na masce w samochodzie i sobie wymienię przy kustoszu takim żarówkę. Nie, to są mity. Ten samochód dalej jest nasz, jedynie co zyskujemy, że możemy płacić OC, jak jest na żółtych oczywiście, możemy płacić OC wtedy, kiedy jeździmy, mamy bezterminowy przegląd, ale tylko wtedy, kiedy używamy samochodu na własne potrzeby, nie zarobkowo. Nie może nikt uznać szkody całkowitej, taki samochód musi być naprawiony. A konserwatorowi naprawdę nie trzeba każdej pierdoły zgłaszać. No, zmiany koloru, no wypadałoby. Z wyjazdami za granicę też nie ma problemów. Oni tych zgód udzielają. No, ja osobiście mojego Ursusa C360, popularny traktor, no ale dla mnie to jest spełnienie moich marzeń. Nie chcę, żeby nigdy w polu już prasował ani nic. Mam na żółtych tablicach, zarejestrowałem i nie widzę problemu. W polu takim ciągnikiem, uprzedzam, mity kolejne można robić. Nikt mi nie zabroni, to jest dalej moja rzecz. No wiadomo, no aby tego nie zgruzować, tak jak większość, 50% ciągników w Polsce. Ma to swoje plusy i minusy, jest trochę papierologii, są pewne koszty, chociaż nie są duże w porównaniu do wartości samych samochodów. Ale wiążą się też z tym pewne obowiązki, to że samochód powinien być utrzymany w oryginale w 75%. Oraz to, że nie da się takiego samochodu potem sprzedać za granicę tak łatwo, ponieważ wymagana jest zgoda konserwatora. Ponieważ żółte tablice mi się nie podobają wizualnie, a czarne są takim świadectwem minionej epoki. Jest pewien patent, dzięki któremu można te czarne blachy zachować i skorzystając z niego, mianowicie wystarczy zgłosić nabycie pojazdu przez internet i wtedy czarne blachy są zachowane. Bardziej mi się podobają. Jeśli chodzi o tablicę, o rejestrację na żółte tablice, to kosztuje około 1000 zł. Już teraz dokładnie nie pamiętam tych stawek, które trzeba było zapłacić, ale koszt nie przekraczał 1000 zł, czyli nie jest tak, że zarejestrujemy pojazd na żółte tablice i można sobie osiąść na laurach i załóżmy, no nie wiem, nie dbać o niego i on zardzewieje i wtedy nie można takich rzeczy zrobić, tylko po prostu musimy cały czas dbać o jego dobrostan i starać się, żeby było tylko lepiej. Przegląd jest bezterminowy. Robimy jeden przegląd i potem nie musimy co roku w ogóle jeździć. Ma to też takie plusy, że wiąże się to również z opinią rzeczoznawcy, który wycenia samochód i w razie wypadku odszkodowanie jest nieporównywalnie większe i samochód musi zostać przywrócony do stanu oryginalnego. A ludzie to tak mówią, kogoś nie spytam, bo to konserwator do takiego samochodu się czepia, coś na białych blachach to jest tylko mój samochód. No dobra, niech ludzie tak myślą, ale jak wprowadzą jakieś normy spalin w wjeździe do miasta, to nigdzie nie wjadą, tak? No dlatego jestem za żółtymi, teraz malucha na żółte rejestruję, po nowym roku żuka, którego mam i jestem za żółtymi tablicami, tak? No tyle od siebie mam w tym temacie. No i ja jestem generalnie z takich ludzi, którzy nie jeżdżą nowymi samochodami, wolą starsze i tak jest lepiej. Znaczy może nie pomysł na życie, ale takie duże hobby. Spotykamy się regularnie w niedzielę na Powiślu, w środę pod Stadionem Narodowym. W tym roku od sierpnia dopiero zloty wróciły po 2-letniej przerwie. Z wiadomych względów nie można było organizować dużych wydarzeń. Od dziecka się interesowałem samochodami, także zawsze były w domu gazety o starej motoryzacji i jak tylko zrobiłem prawo jazdy, od razu odłożyłem pieniądze na pierwszy samochód. No nie jest to może jakiś super zabytek, bo to Mercedes W124, który jest dosyć popularny i nieraz jeszcze się go widuje na taksówkach. No ale od niego się zaczęło, jego wciąż mam, a potem to już z górki właśnie kupiłem Pandę, kupiłem Peugeota 505 z 1982 roku. No i tak się kolekcja będzie pewnie powiększała.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału i zapraszamy podpisać się na nasze kanały w YouTube oraz Facebook. Do zobaczenia.